Samuel masa lian 16 ah Saul kiangah David in na sem khin hi napi, a lian 17 ah David in Goliath a thah khit ciang Saul in ama kiangah, bang hangin nang kua na hi hiam, na pa kua ahi hiam, ci-in dong kik san mawk ai tam. Hih pen a ngaihsut huai thu khat hi mah hi. Samuel masa lian 16na en lehang, Saul in ah tua khanin in amah a lunggimsak ciangin ah, a lungnop theih nadinga music a tumsak ding mi zong uh a, David mu in ah, David Saul kiang hong pai zel in ah, Saul in zong pakta mahmah ahih manin ciah nawn ken ci-a a khoh leh zong, ni tampipi zong ciahsak lo ahi tam ci ing. Tua banga a na koih, a kianga koih, nisim phial a a muh det khat ahi hi. Ahi zongin ah Goliath hong thah khit ciangin a theih ngei nai lo, a mu, a kimu nai lo dan khat in ah, nang kua na hiam, kua ta na hiam, khawng ci-in ah dong san mawk hi. In a bang hang hiam cih maw dotna ahi hi. In hih pen a taktakin ah a lamdang lua bel hi het lo hi. Bang hang hiam cih leh a mi a bel a theih hangin ah, a tua music a tumsak lai bel music a tum khat ciang mi mawkmawk khat suak ve maw. Kumpipa dinga music tum khat hi lel in ah, mi mawkmawk khat ahih manin ah, a nu kua hiam, a pa kua hiam ci a thei phial zongin, thupi sa khol lo, kin khol lo zong, a theih sawm zak khol lo zong ahi diam bel thei lo. Ahi zongin Goliath a thah khit teh, Goliath a thatte peuhmah ci-a, a pa ci-in Saul in ah, Goliath a lau mahmah laitaka, a bukbuk laitaka bang thu gingsak hiam cih leh, hih Goliath a that peuhmah letsong thaman tampi tak pia ding, tua khit ciangin ah siah zong map ding, tua khit ciangin ah ka tanu tawh khat tawh kitengsak ding ci, a tanu pia ding, a tanu pia ding ci a kamciam ngiat. A mak ding suak ve maw, Goliath a that zo peuhpeuh a mak ding a kamciam ahi hi. Tua hi in David in that mawk ahih cianga, a David pen a mi mawkmawk khat ah a tuat khat pen tun a mak ding hi ta mawk ahih cianga, zong deih pha lo, zong simmawh nuam pian zong ahi tam bel thei lo hi ve maw. Kua na hi a, na pa kua, Benjamin mi lah hi lo, na pa galhang cih lah hi lo, mihau cih lah hi lo, ci-a a mak dinga a deih pha lo pian, a sit phapha hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. A mak ding hi petpet ta ahih cianga, ut in ut ta kei leh a kamciamsa hi mawk ahih manin ah, a mak ding hi ta. A ki-innkuan ding uh hi ta cih ding hi mai. Tua hi in kumpipa in ah mi mawkmawk khat lah innkuan dinga teel masa nuam het lo ding ahih cianga, tua dana kua ta na hiam, na pa kua hiam, nang kua na hiam ci-a a dong limtakah a dong san ahi hi. A hoih lo lamin gen leng neu et pian, zong deih pha lo cihna hi pian mai a. Ahi zongin ah a hoih lamin etsak leng, aw, tun a ki-innkuan ding hi teh, limtakin a kitel leng hoih buangte hi sam lo ding hiam, a ci nuam zong hi kha thei ding. A nungsiah en lehang dawh, David a muhdah zia, a thahnop ziate a kipan, a hehnate tuamtuam en to lehang bel, a hoih lama David a innkuan sungah a lutsak nuam bel hi kei in ah, mi mawkmawk khat a neu et sim khat a mak ding hong hih ding pen haksa sa a, a dong suk a dong to, paulap a zong nuam to kawmkawm hi leh kilawm zaw hi ci-in ah hih dotna tua dan dawng hi ni. Topa'n i tanciat ding hisak ta hen.